sayğılı dostlar! Vaqıt şerifleriñiz hayırlı olsun! ATR telekanalınıñ efirinde Yırla sazım programması. Epiñizni can-yürekten selâmlaymız. Bugünki yayınımız özgün bir şekilde keçecek. ATR telekanalı yanında çalışqan ansambl ile beraberlikte bizde diger icracılar bulunacaqlar ve bu Qırım müendis-pedagogika universitetiniñ İlham ansambli ve onıñ reberi Asan ağa Çergeyevşevni bizlernen beraberlikte. Hoş keldiñiz, Asan ağa, studiyamızğa. Ve Cemil ağa, böyle işbirlik ne içün teşkil olundı asılında? Aslında biz çoqtan ister edik bu gençlerni çağırma ve niayet arzularımız kerçekleşti. Çağırdıq ve ileride inşallah, men öyle ümüt etem, bu studentler bizde sıq-sıq iştirak etilecekler yayınlarda. Asan ağa, İlham ansambli endi çoqtan belli çalışmaqta? Selâm aleyküm, vatandaşlar! Bizim İlham ansambli 2005-nci seneden başlağan edi. Biz ocalar taqımı edi, kvartet. Şimdi mına bu balalar, talebeler kelgen soñ, biz, men topladım bu taqımı. Ve biz em estradanı yırlaymız, em sanat muzıkanı, em mına qırımtatar milliy muzıkanı nen oğraşamız. Bu, añlağanıma köre, endi seyirciler de bilsin, hor şeklinde, e? Hor degil, kop balalarnıñ. Vokal ansambl. Vokal ansambl. Vokal ansambl olacaq bizde ve bular, ne aytmaq daa mülkün, bu studentler mahsus bugün programmanı azırladılar ve programmamızğa aldılar qırımtatar ilâhilerini. Tevhid ilâhilerini, yani ansamblem icra etilecek ilâhilerini. Milletimiz pek yahşı bile, bizde tevhid ilâhileri bar ve vaquf ilâhiler. Vaquf ilâhiler, aksine, solo icra etile. Lâkin bugün bizde tevhid ilâhileri olacaqlar. Ve, añlağanıma köre, bir qaç ilâhi ögrenildi İlham ansambliniñ icrasında. Ve, Asan ağa, bile qısqadan şimdi bu ansamblde yırlağan balalar episi, demek, studentler şimdilik. E, doğru. Bu talebeler Krım müendis pedagogika universitetiniñ sanat fakultetiniñ talebeleri. Olar çoq qatnadılar festivallerde, konkurslarda, estradanı, sanat muzıkanı ayttılar. Nu, şimdi bir yañı mına Cemilnen biz taptıq. Yol, mına o ilâhiyler. Bu balalar ilâhiylerin da işitmediler, em aytmay ediler. Nu, şimdi biz dört tane ilâhiy bugün qısmet etse körsetecemiz. Vot, olar endi başladı bu işnen oğranmağa. Cemil ağa, asılında bizim yayınımızda endi balalar icra etken ediler, lâkin ziyadece qızlar edi, e, episi. Elbet, Bu ilk sefer böyle tecribe. Elbet, öyle işte yaşayış. Daa ne mümkün qoşmağa, bir qaç yıl evel biz aynı, bizde endi oğlanlar degil de, erkekler, biz mahsus Konyağa bardıq ve anda bir festivalde iştirak ettik. Ve bir qaç tane ilâhiy icra ettik. Şimdi kene de, men ümüt etem, bu studentlernen beraber bir qaç tane ilâhiy yazarıq ve inşallah bu ilâhiyler mahsus CD-ge kirsetilecek. Ve Asan ağa, endi seyircilerimizge aytayıq, balalarnıñ, balalarnen tanış eteyik, demek kim icra etecek bugün bu ilâhiylerni? İlham ansambli bu kimler? Bu dört tane oğlan, dörtünci kursnıñ talebeleri, Didlovskiy Bekir, Seytarifov Ali, Harhara Mamet em Server Kadirov. Dört tane oğlan. Ve birinci eser bizde Bilirim seni, yalan dünyası. Bu yalan bizim dünya aqqında ğaliba. Elbet, elbet. Bu, bu ilâhiy pek populâr milletimizde ve bir qaç, bir qaç kere endi icra etildi. Bu şekilde, yani vokal ansambl şekilde biz birinci kere onı icra etmek ister edik. Demek, qıymetli dostlar, şimdi em İlham ansambli içün, em de bizler içün, em de sizler içün premyera olacaq. Men içün de premyera, men öz yerimi deñiştirecem şimdi, çünki bu yerde yaşlar tizilecek. Men Yusuf ağa yanına barayım, aytalar, anda daa sıcaq eken, daa yahşı yer ve andan seyir eterim. Siz ise qarşılañız, demek, İlham ansambliniñ icrasında ilk eserimiz yañğıray. Severim seni yalan dünya ilâhisi yañğıradı bizim yayınımızda İlham ansambliniñ icrasında. Asan ağa, endi añlağanıma köre, yañı oquv yılı başlandı ve siziñ bölügiñizni alsaq, bu vokal, işte, çoq studentler, çoq bala keldilermi bu sene, bu yıl? Doğru, bu yıl bizde Pek balaban nabor boldı. Pek çoq talebeler keldi. Bir yerge eki, üç kişi bizim bölümizge konkurs oldı. Vot, biz sayladıq eñ istidatlı, eñ yahşı talebelerin. Em kommertsiya bölümine aldıq, anda da konkurs boldı. Onday da bolmağan edi bizim fakultette. Bu yıl, Allağa şükür, Yahşı balalarnı saylap aldıq. Ve yaqında universitetiñizge sabıq prezident Leonid Kuçma keldi universitetiñizge. Anda büyük bir tedbir olıp keçti. Elbette, siziñ studentleriñiz de iştirak etkendirler o tedbirde. Bir de birisini prezident ayrıca qayd ettimi siziñ bölügiñizden? E, doğru. Tünevin bizde ötti onday bir meropriyatiye. Leonid Kuçma fondun bizim Universitette tünevin iştirak etti. Bizim talebeler, mına o balalar, bugün yırlağan balalar, olar da bu kontsertte iştirak etti, iştirak etti. Em olarnı sayladılar, endi baracaqlar, qısmet etse, Kiyevge, anda olar kene özüni körsetecekler. Men aytacağım, bizim balalar Pek köp iş alıp baralar bizim universitette. Bütün kontsertlerin, bütün festivallerin olar iştirak eteler. Pek nagruzkası pek balaban bizim balalar. Endi Yırla sazım da qoşuldı. Endi Yırlam sazım da qoşuldı. Olar pek meraqlanalar, pek begendiler bu şey, ilâhiynen. Em de olar içün bu pek faydalıdır, Cemil ağa. Ebet, çünki o tecribe. Çoq yazıq ki, biz bir qaç kere onı qayd ettik, ne muzıka mekteplerde, ne muzıka oquv yurtlarında, ne de universitette qırımtatar muzıkanen bağlı metodlar, kitaplar ve ilâhre yoq. Yavaş-yavaş şimdi bu protsess başlana, öyle de mümkün aytmağa. Ve, elbette, televideniye ve radio, elbet, bu tecribe. Yetiş ya Muhammed yetiş bizde nevbetteki eser olacaq. O da icra etilgen edi ya da onıñ başqa usulı? Yoq, bu variant daa icra etilmedi. Bu mahsus biz bugün azırladıq, mahsus ayrı bir variantnı. Keliñiz, qıymetli dostlar, diñleyik endi Yetiş ya Muhammed yetiş ilâhisini. Devam etemiz yayınımıznı, qıymetli dostlar, Yırla sazım programması efirinde İlham ansambli Qırım müendis pedagogika universitetiniñ studentleri bizim yayınımızda iştirak eteler bugün ve nevbette bizde daa bir ilâhiy olacaq, pek meraqlı Bir zaman, ahır zaman adı bu ilâhiyni bizde Güzel ğaliba icra etken edi. Elbet. Ondan da evel, aslında bu ilâhini men Rustem Memetovnıñ ağzından aldım ve notağa çevirdim. Ve bu ilâhini, elbette, Rustem ağa da büyük ustalıqnen bir zamanlarda icra etti. Şimdi bu estafetanı gençler aldılar ve, inşalla, olar da yahşı icra eterler bu ilâhini. Biz yayınımıznıñ başında ayttıq, işte, ansambl aqqında. Asılında, Cemil ağa, mına evel-ezelleri böyle eserler, ilâhiler, olar dört-beş insannen degil de, daa ziyade insanlarnen icra etilgen. Elbet. Misal olaraq, bugün bizde programmamızda daa bir ilâhi bar, Kiyev ilâhisi, Suhbet olsun bu gece. Bu ilâhi tamam kiyevniñ dostları, onıñ kelinge yanına ketirmek içün mahsus toydan soñra ozğara ediler ve mahsus bu ilâhini icra ete ediler. Ebet, bir qaç tane adam, ebet, eki-üç degil, ebet. Bu eserlerni, demek, bir zamanları er bir insan bile edi. Elbet, Öyle edi elbet. yaşayışta. Çünki adet boyunca bu eserler yañğıra edi. Dua olsun, toy merasim olsun, adam ölgende bile, biz onı bilemiz, ilâhiler icra etile edi. Bu ise, Asan ağa, bir felsefiy bir mesele, e, bunda bir zaman, ahır zaman. Bu ilâhilerde pek felsefiy, pek tarihı, tarih, bizim milletimizniñ tarihı, pek meraqlı bir iş. Keliñ işte, diñleyik, qıymetli dostlar. Siz de, belki, tüşünersiz, bazı bir fikirler doğa bile. İlham ansambliniñ icrasında Bir zaman, ahır zaman. Ey, müminler! Bu zaman ahır zaman edi, bizim yayınımızda biz devam etemiz. Ve nevbette endi ilâhiy suhbet olsun bu gece, Cemil ağa aytmağa başladı. Demek, toy, toydan soñ Elbet. kiyevni ozğaralar kelinge. Elbet, kelin yanınğa. Kelin yanına. Yanına ozğaralar, ebet, ve. Episi o yerde olğan er bir insan bu ilâhiyni ayta edi. Ebet, kiyevniñ dostları. Dostları. Ekseri alda, elbet, öyle ola edi. Bu ilâhiyni icra ete ediler. Milletimiz pek yahşı bile, saba toydan soñ bizde halq yırı bar. Dağdan endi bir qozu. Evel-ezelden, ebet, bu da Yır icra etile edi. Lâkin yavaş-yavaş biz bu adetlerni çoq yazıq ki, unutamız. Ve Asan ağa, endi yayınımız yavaş-yavaş soñuna kelmekte. Men soramağa isteyim, mına şu balalar, işte, siziñ vokal bölüginde oquğan balalar, soñra olar qayerde öz bilgilerini, küçlerini sarf ete bileler? Qayerde çalışalar, olarnıñ taqdiri soñra ne ola, universitetni bitirgen soñ? Universitet bitirgen soñ biz beremiz oca, mektepniñ oca muzıkanı alıp baralar. Soñ muzıkal mekteplerde olar episi spetsialnost degen iş alıp baralar. To est fortepiano, vokal alıp baralar. Men bellesem, mına o iş, biz şimdi oğraşqan işnen, men bellesem, olar mekteplerde, soñ qayda çalışsalar da, bu işin alıp barsalar, biz pek rad bolurmız, pek. Asan ağa, ya kim ziyadece, qızlar ya da oğlanlar vokal bölüginde oquy? Nu, ziyadece qızlar, qızlar, da. Bizim bölümizde mına o balalar pek az, pek az. Defitsit balalar. Nu, men aytacağım, mına o ilâhiy aytsalar aqaylar, mına o balalar, erkek balaları, o ta pek tesir, başqa. Tesirli. Men de bir qaç söz qoşmaq ister edim. KİPUnıñ muzıka fakultetiniñ bölüginiñ mezunları, ebette, horlarda çalışalar. Misal olaraq, bizde Aqmescitte Tavriskiy Blagovest hor bar. Anda pek çoq KİPUnıñ mezunları çalışalar. Daa bir hor, Ukrain muzıkalı drama teatrde çalışalar mezunlar ve Mihaylevskiyniñ horunda da iştirak eteler. Ve endi bu balalar, İlham ansambli, olardan birisi evlense, qısmet olsa, ümüt etemiz, olar episi toplanıp, suhbet olsun bu gece, ilâhisi. İcra etecekler. İcra etirler ve ozğararlar kelinge taraf bu yigitni. Qıymetli dostlar, keliñiz, biz de diñleyik, eger bir de birisini ozğarmağa isteseñiz, ozğara bilesiz. Qıymetli dostlar, bu bugünki soñki azırlağan ilâhimiz edi. Cemil ağa, ileride, işte, böyle tecribe olacaqmı? Daa da biz körerik İlham ansamblini? E, elbet. İlâhiler ile. Bilmeyim, ilâhiy olurmı, halq avaları, halq yırları olurmı, lâkin, elbette, biz birlikte çalışacamız, çünki o bizde pek siyrek vaqia, erkeklerden çalğı, vokal çalğı taqımı. Ve inşallah, elbette, bu studentlerni biz çağıracamız. Asan ağa, siz balalarnen işte beraberlikte, mına Cemil ağanen beraberlikte çalıştıñız. Balalarda nasıl teessuratlar? Olar begendilermi bu işbirlikni? Ya da aytalar, Cemil ağa pek çoq talap ete? Yoq, olar pek begendiler. Olar bu şeynen birinci oğraşalar i pek olar begendiler bu işni. Qısmet etse, alıp baracamız, halq yırların Yazacamız, yırlacamız. Bu pek güzel ve endi adet üzre yayınımıznı biz sıq-sıq böyle instrumental nağmelernen bitiremiz. Bugün de böyle olacaq, e, Cemil ağa? E, bugün de bir şeñ ava yañğıracaq bizde. Mına bu acayip noqtada, qıymetli dostlar, bugünki yayınımız soñuna yete. Lâkin bizim musafirimiz Asan ağa aytqanı kibi, biz bizim bu yaş balalarımıznı daa körerik efirlerimizde. Siz ise Bir aftadan soñra Yırla sazım programmasınıñ yañı nufsını körersiz. Biz ile oluñız.